Nyob zoo, kuv zoo siab uas koj tseem los mus saib qhov video clip no thiab. Qhov video clip no yog kuv yuav qhia txog hais tias tom qab koj mus kuaj koj tus kheej tag es koj los nyob tsev tos mloog seb koj qhov kev kuaj ntawd nws ho pom tshwm li cas na yom, es koj yuav ua li cas thiaj li tiv thaiv tau koj tus kheej thiab lwm tus neeg. Raws li kev xam pom lossis kev pom zoo, yam koj yuav tau ua yog nco ntsoov txuas koj txhais tes txhua zaus koj yuav ua ib yam dab tsi. Tsis txhob muab koj tus kheej coj mus txuam nrog lwm tus neeg tshwj xeeb tshaj plaws yog tsis yog cov neeg nyob rau hauv koj vaj koj tsev lossis tsis nyob rau hauv koj lub cuab yig. Thiab tsis tag li ntawd koj yuav tsum tau nco ntsoov txhob kov koj lub qhov ncauj qhov ntswg lossis qhov muag thaum koj tsis tau ntxuav koj txhais tes. Nco ntsoov khwb qhov ncauj qhov ntswg lub caij koj txham lossis koj hnoos. Thiab tsis tag li ntawd nco ntsoov so tej rooj tog lossis tej pob qhov rooj thiab tej hoob nab thiab lub huam viv mus rau tej xeej tej ntawd txhua hnub thaum koj nyob hauv tsev uas tseem tos mloog seb ua li ne koj qhov kev kuaj ntawd nws ho pom tshwm yog li cas. Dhau ntawd lawm lub caij koj tawm mus sab nraud koj yuav tsum tau nco ntsoov looj koj lub hnab khwb qhov ncauj qhov ntswg. Thiab thaum koj tawm mus sab nraud nco ntsoov nyob li ob dag deb ntawm lwm tus neeg kom nws thiaj li tiv thaiv tau koj thiab lwm tus neeg. Ho yog hais tias koj tus kheej ho tsis xis neej lossis koj twb yeej mob lawm no ces yam koj yuav tau ua yog muab koj tus kheej tshem mus nyob rau ib hoob txawv uas nws tsis txhob koom nrog koj tsev neeg. Tsis tag li ntawd koj yuav tsum tau nyob twj ywm hauv tsev, tsis txhob tawm mus sab nraud. Yog hais tias muaj tej yam hauj lwm tseem ceeb ho txib koj cov neeg hauv tsev pab ua rau koj. Ho yog koj ho yog ib tug neeg uas ua hauj lwm nyob rau li tsev kho mob lossis pab cuam rau cov neeg uas saib neeg mob tej ntawd na yom, ces koj yuav tsum tau hu mus rau koj tus nai qhia hais tias koj mob lawm thiab koj tseem nyob tos koj qhov kev kuaj ntawd seb nws ho pom tshwm li cas, thiab ho nug koj tus nai seb ua li ne lawv cov cai tswj na yom, nws ho yog li cas rau li cas es kom lawv ho qhia rau koj thiab. Nco ntsoov tsis txhob mus hauj lwm yog tias koj tsis tau hnov qhov chaw hu tuaj rau koj hais tias koj qhov kev kuaj ne nws pom tshwm hais tias koj tsis muaj tus kab mob COVID-19 lawm koj mam li ho mus hauj lwm. Ho yog koj yog ib tug neeg uas tsis muaj mob es koj yeej nyob xis neej nyob dhia dheev ntawd no ces yam koj yuav tau ua yog ua li qhov kuv xub qhia rau koj ua ntej ntawd xwb. Thiab tsis tag li ntawd tsis txhob mus hauj lwm, nyob twj ywm hauv tsev tos kom txog rau lub caij uas lawv hu tuaj qhia rau koj hais tias qhov kev kuaj tshwm ntawd nws yog li cas rau li cas lawm, yuav ua li cas los koj mam li ua ntxiv. Dhau ntawd lawm yam koj yuav tau ua yog thaum koj los nyob tsev ntawd koj yuav tsum tau soj ntsuam lossis mloog koj tus kheej lub cev thiab seb ua li ne koj ho puas muaj mob ib yam dab tsi tshwm sim, xws li hais tias kub taub hau, ua daus no, lossis hnoos, mob caj pas. Yog koj muaj tej yam zoo li ntawd nco ntsoov muab sau cia. Yog hais tias koj tus kheej kub taub hau, nco ntsoov ntsuas koj tus kheej lub cev, ib hnub koj yuav tsum tau ntsuas li ob lwm. Yog tias kub txog li cas los koj yuav tsum tau muab sau cia. Nco ntsoov hais tias yog tias koj cov kev mob no nws ho mob loj es ua rau koj thev tsis taus lossis ua tsis taus thiab ua rau koj txhawj xeeb lawm, nco ntsoov hu mus rau koj tus kws kho mob, hu mus qhia rau hais tias koj mob li cas rau li cas, thiab ho qhia rau lawv hais tias koj twb yeej tau kuaj lawm tiam sis mas tseem nyob tos koj qhov result na yom, es seb lawv ho qhia li cas rau koj. Ho yog hais tias koj tus kheej muaj cov mob xws li kuv yuav hais tom ntej no no ces nco ntsoov hu 911 lossis emergency, vim hais tias cov mob no nws yog ib co txaus txhawj xeeb lawm. Xws li hais tias yog tias koj ua tsis tau pa lossis koj ua pa nyuaj nyuaj thiab koj daim di ncauj nws ho pib xiav, tsis tag li ntawd yog tias koj mob hauv siab los lossis kiv taub hau heev heev thiab ua rau koj sawv tsis taus tej ntawd ces koj yuav tsum tau nco ntsoov hu 911. Cov kev txhawj xeeb no nws muaj ntau yam, tej zaum kuv ho twb hais tsis txhua thiab, tiam sis mas koj lub cev koj yuav tsum mloog. Yog hais tias txaus txhawj lawm ces nco ntsoov hu 911 thiab emergency lawv thiaj li tuaj pab tau koj. Yog ho kuaj tshwm hais tias koj muaj tus kab mob COVID-19 lawm, public health worker lawv yuav hu los qhia rau koj hais tias koj muaj tus kab mob COVID-19. Lawv yuav qhia cov kev txwv xws li txwv tsis pub koj lossis koj tsev neeg tawm mus txuam rau sab nraud, nyob twj ywm hauv tsev. Tshaj plaws koj yuav tsum tau hu mus rau koj qhov chaw hauj lwm qhia lawv paub hais tias koj muaj tus kab mob COVID-19 lawm. Thiab tsis tag li ntawd nco ntsoov tsis txhob mus rau nram hoo maum yog tias koj cov kev mob mob hauj sim xwb, nws txawj mob los nws yuav txawj zoo nws tus kheej. Yog hais tias koj muaj kub taub hau, ua daus no lossis hnoos tej ntawd hauj sim xwb na yom, ces mus yuav tshuaj tom khw los noj xwb nws yuav pab tau rau koj. Nco ntsoov so kom txaus thiab haus dej kom txaus rau koj lub cev kom koj lub cev thiaj li tsis qhuav. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, yog tias hais tau qee yam tsis meej uas nej tsis nkag siab lossis yog tias nej muaj lus txhawj xeeb lossis lus noog ntxiv txhob ua siab deb, nej hu foos tuaj rau peb. Peb tus xov tooj ntawm no yog 6027856240, 6027856240. Tsis tag li ntawd nej email tuaj rau peb los tau, peb tus email ntawm no yog covid19@lacrossecounty.org, covid19@lacrossecounty.org, lossis nej mus saib tau peb tus Facebook, peb tus Facebook yog facebook.com/LaCrosseCountyHealthDepartment, facebook.com/LaCrosseCountyHealthDepartment. Ua tsaug rau nej sawv daws thiab thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.